Цӕй уӕдӕ ӕгас нӕм цӕут, Ирыстоны адӕм. Ам, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ацы ӕрыгон лӕппу йеддӕмӕ иннӕтӕ мӕн зонынц, ӕмбӕлдыстӕм, иуӕй-иутӕ мӕ бынтон рагӕй зонынц. Абон Нӕ ныхасы сӕр цы у? Ӕрмӕ бирӕтӕ тынг арӕх фарстатӕ фӕдӕттынц, уымӕ, дам, царциатаг ӕвзаг цы у? Цӕмӕй бӕрӕг у, дам, цы ахӕм адӕм уыди, цӕмӕй бӕрӕг у мӕ сын ахӕм ӕвзаг уыди, ӕмӕ хъуыддаг куыд у? Ӕр истори сӕ нӕ рагфыдӕлтӕ Ӕз нӕ рӕдийын уымӕй, цы Царциатӕ уыдысты нӕ рагфыдӕлтӕ. Хер сӕхуыдтӕг сӕхи цы хуыдтой, уый ӕртӕккӕ ничи зоны, нӕдӕр ӕй базонӕн и. Ома 12 000 азы размӕ цыдӕр адӕм Ефраты былтыл ӕрхъавыдысты цивилизаци саразынмӕ, фӕлӕ ӕрцы хуындысты, уый ничи зоны. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зон гуырысхойаг у цы, ома искуы исчи базона. Ер се взаг. Айразмӕ дӕр ӕй, айразмӕ ер цал лекци нӕ кӕмдӕр иу авд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ алы бынӕтты, алы райдайӕн бӕстыхӕйтты. Ӕмӕ абы иуӕй-иутӕ алы лекцийыл дӕр уыди. Ӕмӕ зонынц, мӕ концепци цӕй мидӕг и ӕви. Фӕлӕ абон нӕм ис ног ӕрбацӕуӕг адӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн раст уыдзӕни, гыццыл сын ӕй бамбарын кӕнон. Нӕ, афтӕ тынг цыбырӕй, тынг цыбырӕй. Ер куы райсӕм уӕллаг палеолит, ома кӕмдӕр иу уӕллаг палеолит 40-45 мин азы дӕргъы. Ӕмӕ хауӕд цы рвадӕлон къордтӕ уыди, уыцы заман, уыдон бахаудысты ихы уацары. Ома уӕд райдта уӕллаг палеотиты райдта ихы заман, ӕмӕ уыцы ӕрвадӕлон къордтӕ-иу кӕмдӕр сымбырд сты. Иу ахӕм ӕмбырдгонд Уый уыди Испани, Франци, иннӕ Карпаты, иннӕ мӕнӕ Ввахскӕсӕны, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ кӕм-иу сымбырд сты, уым цыди ивдзинӕдтӕ. Ивдзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийы истой алыхуызон технологитӕ, ома кӕрӕдзийӕ ахуыр кодтой, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй технологитӕ размӕ цӕуын райдыдтой. Ер се хсӕн фӕзынди ахӕм адӕм, кӕцы тынг размӕ зыдыдысты интеллектӕй. Уый дӕр дзы уыди. Уымӕн ахъаз кодта уӕды климаты уавӕр, стӕй ма йын ноджы ахъаз кодта, цы бӕрзӕндӕл цӕрынц, уый дӕр. Ну, уый ма статьяты сты, херӕй бирӕ нӕ дзурдзыстӕм, ома когнитивон, интеллектуалон это чи сты миниуджытӕ, уыдон сӕм тынг размӕ зыдысты. О, ӕмӕ уыдоны руаджы Уыдоны руаджы инновацитӕ цыди. Ӕр бирӕтӕм уый диссаг фӕкӕсдзӕн, ома кӕцӕй кӕдӕм. Фӕлӕ Ермакӕс 32 000 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм мамонты стӕгӕй ссардтой йӕ хай ӕмӕ йыл уыди фазӕтӕ, мӕйы фазӕтӕ. Ома 32 000 азы размӕ адӕймаг мӕймӕ фӕлгӕсыди ӕмӕ йын йӕ фазӕтӕ чи сты, уыдон фыста. Уыцы стӕгыл. Ну, уый дзы иу дӕнцӕг ӕрхастон, фӕлӕ ахӕм дӕнцӕгтӕ бирӕ. Ома взалыйӕ дӕр пайда кодтой. Германы, зӕгъӕм, Карпаты ӕркӕд взалыйӕ пайда кодтой, уӕд уый сывзӕрын кӕны стыр температурӕ. Стыр температурӕ ахъаз кӕны цӕмӕн, цы рзӕт чи у, уый дон кӕны, ӕмӕ дзы йӕ бон у металл дӕр рауадза. Ахӕм хъуыддаг дӕр уыди, ома уӕды заманы гӕнӕнимӕ хауӕд зонгӕ кодтой ахӕм медимӕ, фӕзындтимӕ дӕр. Стӕй уӕд иу заман куы уыди, уӕд кӕмдӕр иу 55 000 азы размӕ, ауӕд Карпатӕ скӕсӕнырдӕм ацыди цыдӕр хай, уый археологи дӕр ӕвдисы. Ӕмӕ уӕлӕ кӕми Байкал сарӕзт уырдӕм скодтой, ӕмӕ уым чидӕр дзы ӕрбынат кодта. Ууыл дзурӕг та у ахӕм портативон скульптуркӕтӕ, куыд хонынц сӕ палеолитическая Венеркӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Европӕйы дӕр дзы, уым дӕр дзы. Ӕмӕ Ау археологтӕ ракъӕхтӕ куы скодтой, уӕд дисы бацыдысты. Уым дӕр сымбӕлдысты ахӕм размӕдзыдеттыл, технологитыл ма афтӕ дарддӕр. Тӕккӕ ууыл дӕр нӕ дзурдзыстӕм. Стӕй уӕд хауырдыгӕй, ӕртӕккӕ Хакасия кӕм и, хауырдыгӕй дыууӕ миграцион улӕны рацыди. Иу дзы баззадысты Цӕгат-Ныгуылӕн Индимӕ, бӕлвырддӕр та Камбейы донбакалд кӕм и, уырдӕм. Иннӕтӕ та ацыдысты ӕввахс кӕсӕнмӕ ӕмӕ бахӕццӕ сты Ефратӕн йӕ гуырӕнтӕ кӕм сты, уым. Ӕмӕ скодтой уым цивилизацитӕ. Ӕрдзы иу цивилизацийы кой йӕ фылдӕр кӕндзыстӕм, мӕнӕ Ефраты былтыл чи уыди, уыдон. Фӕлӕ тынг сӕйраг у бамбарын кӕнын, уыцы цивилизаци цӕй номыл сывзӕрди. Хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ 13 000 азы размӕ срӕмыгъта Сириус. Ӕртӕ Сириус уыдысты А, Б, Ц, ӕмӕ дзы иу Б чи у, уый срӕмыгъта, уырдыгӕй рацыди улӕн, ӕмӕ хуры, нӕ хуры системӕмӕ куы бахӕццӕ и, уӕд уый ӕркодта стыр фыдмитӕм, афтӕ йӕ зӕгъӕм, ӕрдзон фыдмитӕ. Астероидтӕ ӕрхаудысты, метеориттӕ, астероидтӕ, гъер мӕнӕ эд кӕй хонынц, стыр Америкӕйы цадтӕ, нӕ, Великие Американские озера, уыдон, уыдон сты, кӕм ӕрхаудысты, ӕви. Ӕмӕ Цӕгат Америкӕ, уым Ӕр мегафауна цыдӕриддӕр уыди мастодонтӕй, мамонтӕй дӕр ницуал баззади. Стӕй ма дзы уым уыди культура Кловис, уый дӕр размӕдзыд культура, уыдонӕй дӕр ничиуал баззади. Ма канд ӕрмӕстдӕр Цӕгат Америкӕ не рхаудтой, ну сӕ фылдӕр уырдӕм, сӕ фурдӕм ӕрцыди, фӕлӕ ма иу иу эццӕ рхауди, иу объект ӕрхауди кӕмдӕр Финляндийы ӕви Швецийы ӕви хорз нал хъуыды кӕн, фӕлӕ иу та дзы ӕрхауди Турцимӕ, ӕртӕккӕ Турцимӕ Сири кӕм и, ау арӕнмӕ ввахс, йӕ бынаты сывзӕрди уый фӕстӕ цад, Уыцы цад хуыйны эд мӕнӕ ну иу ныхасӕй эд нӕмттӕ ферох вӕййынц раст куы зӕгъӕм, уӕд тӕккӕ кӕд ӕрмысин. Ӕмӕ хаусы ӕрхауд чи у, ауый тынг фӕзынди адӕмыл. Ома. Тас сӕ баззди. Уый тыххӕй ма хъӕдтӕ басыгъдысты, иу иннӕ, уым ахӕм масштаб, дынджыр масштаб уыди, уыцы бӕллӕхтӕ ӕмӕ хӕуисыл тынг фӕзынди. Ӕмӕ сӕ тас баззди. Ӕмӕ уый фӕстӕ сӕ размӕ зыд адӕм чи сты, сӕ дзуарлӕгтӕ, афтӕ сӕ схонӕм, уыдон хъуыды кӕм байдтой, ома гӕнӕн и ӕмӕ ногӕй та исты ахӕм ӕрцӕуа. Ма ер уымӕн раттын хъуыди цыдӕр ныхкъуырд. Йӕ ныхмӕ исты скӕнын хъуыди, ома фидӕны ма ахӕм ногӕй та куы рцӕуа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куы ркӕсӕм уыцы арӕзтадмӕ, уыцы объекттӕм, ну, тӕккӕ зынгӕдӕр дзы уый Гёбекли Тепе, уый алчи этот ссарӕн ӕни, фенӕн ӕни, уӕд ӕртӕккӕ ахуыргӕндтӕ къуырццӕвӕны бацӕуынц, ома уӕды заманы нӕ зӕхх куыст уыди. Зӕххы куыст нӕ зыдтой, нӕ фос дарын зыдтой. Цар, цармӕй дзаума, дурӕй мигӕнӕнтӕ ӕмӕ ахӕм объекттӕ куыд скодтой. Уый сӕм тынг диссаг фӕкасти. Ну, алыхуызон дам-думтӕ ис, Бирӕтӕ фӕдзурынц, ома мӕнӕ ӕндӕр планетӕтӕй чидӕр батахти, хъӕддаг адӕмы сахуыр кодта ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон сты иууылдӕр кӕйдӕр фантазитӕ ӕмӕ уыцы фантазитыл бирӕтӕ дынджыр ӕхцатӕ бакусынц. Иу дзы у, уӕлӕ Швейцарийы цӕры иу ахӕм ахуыргонд, Эрих фон Деникен ӕмӕ хауи хаусы чи у хъуыдытӕ, уый парахат кӕны, хца сыл кусы, уый сенсацийыл ӕхца кусӕн и. Ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ дӕр куы кӕсай, уым дӕр ахӕм дам-думтӕ бирӕ и. Ну, сӕм рагӕй нал кӕсын, уый тыххӕй мӕ сӕ мбарын, уыдоны хца бакусын фӕнды. Реклама ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уыдон уыдысты хӕусы дзуарлӕгтӕ. Ну, ӕр мӕ лекцитӕм мын чи хъуыста, статьятӕ чи касти, уыдонӕй ӕр райдтой ӕмбарын, цы Хаусы дзуарлӕгтӕ чи сты? Хӕудон зонындзинӕдтӕ кӕцӕй истой, уый. Эр хъуыддаг уый мидӕгимӕ, цӕмӕй йӕ, зӕгъӕм, бамбарай, кӕцӕй сӕ истой, уый тыххӕй хъуамӕ зоной, гас дуне куыд арӕзт у. Нӕ планетӕ энергион аспекты куыд арӕзт у, адӕймаг цы у? Ӕмӕ цы у адӕймаг? Адӕймаг у энергион объект. Уый тыххӕй ма иугӕр метаболизм цӕуы адӕймаджы, уый химион реакци ды хӕрыс, уым цӕуы метаболизм, уый руаджы энерги радих вӕййы, мӕ энерги кӕм дих кӕны, уым та сывзӕры электромагнитон фӕз. Алы адӕймаджы алыварс дӕр. Ахӕм фӕзи планетӕйӕн, Хуры системӕйӕн ӕмӕ нӕхъӕнеды дунейы дӕр ис ӕвцед. Мӕр Хицӕн адӕймаг чи у, нӕ, кӕцыйӕн экстрасенсорикӕ тынг размӕдзыд у, уый йӕ бон у, кӕннод спирт кӕм и, уыцы тӕнгъӕды руаджы, кӕннод зокъотӕ, галлюцигенон зокъотӕ, кӕннод хъылма ныддымдта, кӕннод исты ахӕм, ӕмӕ трансы бацӕуа. Трансӕй, трансӕй ахизы Дарддӕр хаусы электрон магнитон фӕзмӕ. Сбадты йӕхи нӕ планетӕйы, нӕ дунейы системӕимӕ ӕмӕ хӕуырдыгӕй зонындзинӕдтӕ исы комкоммӕ. Ӕндӕр 12 мин азы размӕ нӕдӕр Сорбоннӕ уыди, нӕдӕр Кембридж уыди, ницы уыди ахӕмӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр дис кӕнынц. Ӕмӕ сӕм уыди диссаджы технологитӕ. Технология левитаци, уый гравитаци мынӕг кӕнынц, ма афтӕмӕй исты уӕрх чи у, уый фесафы йӕ уӕз. О, ноджы ма ахӕм технологи куыд зилгӕ дымгӕ сывзӕрын кӕн, ома торнадо, цӕмӕй сӕ исты ахӕссын куы хъӕуа, уӕд. Ма афтӕ дарддӕр, уым бирӕ ахӕмтӕ. Ӕр археологтӕ чи сты, Гёбекли Тепе чи ракъахтой, уыдонӕй зонынц, цы фондз тоннӕй 45 тонны йонг сты уыцы дуртӕ. Стӕй сӕ равӕрд чи у, уыдон иу пъланмӕ гӕсгӕ, стӕй афтӕ вӕрд сты, ӕмӕ уый ӕнӕ чертежтӕй саразӕн нӕ уыди. Фӕлӕ сын чертежтӕ мӕ нӕм уыди. Мӕ уыдон амонгӕ кодтой кусджытӕн, кӕм цы рывӕрын хъӕуы, уый. Фӕлӕ ӕрмӕнӕн нӕ темӕмӕ рахиздзыстӕм. Ӕмӕ цавӕр ӕвзагыл дзырдтой уыцы кусджытимӕ? Ермакӕс, 12 мин азы размӕ, куыд ма йӕ загътон, афтӕ ӕрвадӕлон къордтӕ. Цы у ӕрвадӕлон къорд? Ӕрвадӕл, дыууӕ-ӕртӕ ӕрвадӕлон къорды, уый у фратрия. Дыууӕ-ӕртӕ фратрия, уый у знӕмт, афтӕ дарддӕр. Ома нӕдӕр знӕмт уыди, нӕдӕр нырма фратрия уыди. Ӕрвадӕлон къорд куыд цыди йӕ сконд? Сылгоймаг, кӕцыйӕн уыди сывӕллӕттӕ, стӕй уыцы сывӕллӕттӕн ноджы сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уыдон нӕ уыдысты ӕрвадӕлон къорд, ома фыдмӕ гӕсгӕ нӕ цыди, фӕлӕ мадмӕ гӕсгӕ, матрилокалон къордтӕ. Ӕмӕ ӕри ахӕм къордтӕ чи сты, уыдонӕн лӕгтӕ цуан кодтой, сылгоймӕгты та ӕмбырд кодтой. Алыхуызон халсартӕ, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ се взаг та уӕд цы уыди, сӕ коммуникаци. Цас сӕ хъуыди ныхӕстӕ, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн ӕмбарын кӕной алыхуызон предметтӕ, фӕзындтытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хер нырма мӕнӕ рӕджы, ӕссӕдзӕм ӕнусы, кӕмдӕр херӕй хорз нал хъуыды кӕн, кӕннод Бразилийы хъӕдты кӕннод Индонезийӕ бӕлвырдӕй нал хъуыды кӕн. Уӕд ма ссардтой ахӕм ӕрвадӕлон къорд. Ӕмӕ ахуыргӕндтӕ чи сты, уым дзы биолог дӕр уыди, ботаник дӕр, лингвист дӕр. Уыди сӕм уыцы адӕммӕ 200 термины, кӕмдӕр 200. Ӕртӕккӕ мӕнӕ зӕгъӕм ирон ӕвзаджы нӕ мӕнӕ фӕстаг дзырдуат кӕй рауагътой, уым и кӕд нӕ рӕдийын фӕндзай 3 мины. Ома ӕртӕккӕ адӕймаг пайда кӕны 53 000 терминӕй. Уыдонӕн та 200 фаг кодтой. Ӕмӕ хауӕд абарстой йӕ Уыцы заманмӕ, 12 000 азы размӕ, уӕддӕр фылдӕр нӕ уыдаид. Уый тыххӕй ма сӕ ӕрвылбон чи уыд, нӕ? Сӕ ӕрвылбон. Уыдон цӕмӕй пайда кодтой, уымӕн фаг уыди. Ӕр цавӕр терминтӕ уыдысты, уыдон? Ну, бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, Сӕхинымӕр зӕгъдзысты, цы уыдон уыдысты ныхӕстӕ. Фӕлӕ уый бынтон ныхӕстӕ нӕ уыдысты. Ӕрбакӕс, мах кой кӕнӕм ӕртӕккӕ уӕллаг палеолит. Фӕлӕ Адӕймаг чи у, нӕ, гъер мӕнӕ зӕгъӕм, нырыккон адӕймаг, нӕ, нырыккон хуызӕн адӕймаг, уый фӕзынди кӕмдӕр 300-400 мин азы размӕ. Африкӕйы кӕмдӕр гыццыл къорд уыди ӕмӕ уырдыгӕй райдта Гомо сапиенсы цыд. Фӕлӕ уымӕй размӕ та ӕндӕрхуызон адӕймӕгтӕ уыди. Уым дзы уыди хабилистӕ, ректустӕ, ну уым тынг бирӕ уыдысты, нӕ? Мӕ уыдон ахӕм нӕ уыди. Уыдон ӕрмӕстдӕр сӕ коммуникаци зӕлтӕй, зӕлтӕй нӕ зӕгъӕм, уыдон уыдысты Ер зӕгъӕм, хъӕлӕсонтӕ мӕйттӕ там А, О, Б, Х, Ц исты ахӕм уыдысты. Ӕмӕ уыдонӕй пайда кодтой. Уыдон дӕр истой цӕрӕгойтӕй, афтӕ дарддӕр цы хъуыстой, хъӕумӕ гӕсгӕ уыдон дӕр пайда кодтой. Уӕды заман уый дӕр фаг уыдысты. Ноджы ма уыдон къухӕй амонгӕ коммуникаци, мимикӕ, афтӕ дарддӕр, нӕ? Вот. Фӕлӕ стӕй, стӕй, ер адӕймаг чи у, нӕ, уый куыд размӕ цыди йӕ рӕзты, афтӕмӕй уыдон фаг нал кодтой. Ӕрмӕстдӕр жестикуляцитӕй уый нӕ бамбарын кодтаис. Стӕй, Салават, технологитӕ дӕр размӕ цӕуын райдыдтой. Ӕмӕ уӕд сӕ бахъуыди кӕмдӕр вазыгджындӕр ныхӕстӕ. Ома, ӕмӕ уӕд зӕлтӕ чи сты, фонемӕтӕ, уыдон баиу кодтой Уырыссагау зӕгъдзынӕн протокорни. Ома рагон уидӕгтӕ. Афтӕ зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы ӕртӕккӕ нырма нӕ ирон ӕвзаг чи у, уый цыдӕр бынтондӕр кӕддӕр ыл наукон статьятӕ фыстой, фӕстаг заман дзы йыл нал фыссынц. Ӕмӕ зӕгъӕм афтӕ, рагон уидаг. Ома дыууӕ фонемӕ иу скодтой. Мӕ хауи цӕмӕ ркодта? Уый ркодта уымӕ, цы коммуникацион фӕрӕзтӕ чи сты, нӕ, уыдонӕн сӕ тых чи у, уый ууыл бафтыдта. Ома бирӕ фылдӕр бамбарӕн кӕнӕн уыди хӕусеттӕй, рагон уидӕгтӕй. Фӕлӕ Царциаты дзуарлӕгтӕ куы бафӕнд кодтой, ацы Геобекли Тепемӕ ма ноджы дзы иу азтӕ ахӕм объекттӕ уыди, саразын. Уӕд уый дӕр нал фӕкодта. Ӕмӕ хер сымах ахӕм фарстамӕ фӕзындзӕн, ӕмӕ уӕд сӕхи хсӕн та куыд ныхас кодтой? Ахӕм вазыгджын, вазыгджын, зӕгъгӕ, важные, нӕ, это, серьезные, важные ахӕм еттыл, темӕтыл. Ну, ӕркӕс-ма, мӕнӕ ацы статья чи у? Кимер, гумир, гмерта как социально-идеологическое отражение УС-системы. Ӕртӕккӕ уый куы райдайон ӕмбарын кӕд райсоммӕ баззайдзыстӕм. Фӕлӕ уын ӕз цыбырӕй зӕгъын, интуицийы руаджы. Ома, цы у интуиция? Интуиция, уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд нӕ рӕдийын латинаг ӕвзагыл созерцание, ахӕм, ома уынын ӕмӕ хӕуидӕр бӕлвырд кӕны. Цӕстӕй цӕстмӕ куы кӕсай, уӕд дӕ хъуыдытӕ цӕуынц дыууӕ адӕймаджы хсӕн. Мӕ кӕрӕдзи мбарынц. О, ӕнӕныхасӕй. Ӕмӕ сӕм хӕуи уыди. Фӕлӕ ер хуымӕтӕг адӕймаджы куы рбакӕнай, зӕгъӕм, уӕд уымӕ уыцы миниуджытӕ нӕй. Уымӕн та хъӕуы ныхӕстӕ кӕнын. Рауай ардӕм, мӕнӕ ахӕм цӕджындз ныссадз, мӕнӕ йыл змис бакал, кӕд уыдисты ахӕм, нӕ? Ӕмӕ уӕд райдтой ныхӕстӕ аразын. О! Ома сӕ иу кӕн. Рагон уидӕгтӕ чи сты, нӕ, уыдонӕй йед ныхӕстӕ аразын. Мӕ ӕрдӕбон Фатимӕ загъта, нӕ, чъири. Чи-ри, нӕ? Ома энергия, хуры энерги. Афтӕ йӕ зӕгъӕм, да, это энергия солнца или энергия световой энергии. Это световой энергии. Ӕмӕ кӕсыс, уым дӕр и дыууӕ рагон уидаги. Иу дзы у чи, иннӕ у ир. Кӕннод ри, йӕ палиндром. Ма афтӕ тынг бирӕ, бирӕ ныхӕстӕй. Ӕмӕ хер Ярославлы цӕры профессор Дадянова Тамара Владимировна. Ӕмӕ йын цы цыбыр дзырдуат арвыстон, нӕ? Иу дӕс ӕви дыууадӕс ныхасы. Мы говорит, Асланбег Александрович, что-то, говорит, у вас все связано с энергиями. Почему, говорит, все, значит, сводится к солнечной энергии, к космосу, чего-то, как-то, в общем, все с физикой. Мӕнӕ уӕд ӕмбарын кӕнын райдыдтон. Ӕр гастуне чи у, нӕ? Ӕр мӕнӕ ам фыццаг сӕргонд. Глава первая. УС-система. Основа мироздания. Физика – первый начальный уровень УС-системы, РУС-системы. Значит, уый уыдимӕ ис мӕ ныртӕккӕ дӕр сӕг мӕгуыр мӕнӕ ми бон уыдтӕн Маккоты Тамерлан, физикон математикӕ, доктор кафедрӕйы сӕрлӕууӕг ӕмӕ бынтондӕр бакъуырма, иу цӕстӕй дӕр нал уыны. Ӕмӕ хауи, хауи уӕд ӕрмысыди Хӕхӕмет, уӕ системӕ, зӕгъгӕ, иумӕ ныхас кодтам. Ӕмӕ хауи иумӕ, ӕмӕ мын ӕй хауи бацамыдта. Устойчивая эволюционно саморазвивающая система. Уый тыххӕй ма хер ӕгас дуне чи у, нӕ? Уый иуылдӕр хаусы системӕтӕ чи сты, уыдон йӕ мидӕг чи хаусы ӕгас дунейы мидӕг, уыдон сты ӕмуазад. Ӕмуазад – это равновесие. То есть в, равновесной, в равновесии все. Кӕрӕдзийыл хӕцынц. Фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны, цымӕ нӕ иу бынаты ныссагъдысты ӕмӕ дарддӕр нӕ цӕуынц. Нӕ цӕуынц дарддӕр. Уӕддӕр дзы цыдӕр ивы. Ӕмӕ эдтӕ чи сты, ацы дзуарлӕгтӕ, уыдон иуылдӕр рӕдыдтӕ зыдтой. Ӕртӕккӕйы физикӕ нӕ зонынц, цы у черная дыра, цы у темная энергия, цы у ма афтӕ дарддӕр. Бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонынц. Фӕлӕ сӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, афтӕ сӕ ацы дзуарлӕгтӕ уыдон иууылдӕр дзӕбӕх зыдтой. Уый тыххӕй ма трансы-иу куы ацыдысты, куы-иу бацыдысты уыцы энергосистемӕйы, нӕ, уӕд сӕ уыдтой, цы у, куыд у, цы бынат ахсынц, цы нысаниуӕг сын и. Ӕмӕ хер дунейы сконд чи у, уый райдыдта физикӕйӕ. Германӕн нӕ фӕзӕгъынц, ома большой взрыв цыдӕр уыди, куыддӕр уыди, чи цы зоны, уыди ӕви нӕ. Фӕлӕ ӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ та раздӕр гӕнӕн и, ӕз зӕгъӕн гӕнӕн и, уыдысты тынг лыстӕг хӕйттӕй. Ӕгас дунейыл пырхгонд. Чи зоны, кӕрӕдзимӕ дӕр тынг баст нӕ уыдысты. Ну, ӕрдзы ахуыргӕндтӕ кӕй рабӕрӕг кодтой, уыдон кварктӕ сты. Ӕртӕккӕ. Фӕлӕ кварк йӕхуыдтӕг дарддӕр нӕ дих кӕны, уый дӕр гуырысхойаг у. Фӕлӕ уал абон кварк. Стӕй кваркӕй уже арӕзт цӕуы электрон, протон, нейтрон, афтӕ дарддӕр. Ома, ӕвӕццӕгӕн, ӕгас дунейы мидӕг кӕмдӕр цыдӕр импульс уыди, нӕ зон, большой взрыв уыди ӕви цы уыди, фӕлӕ хаусы улӕнтӕ куы райдтой цӕуын, Эстафетӕ куы райдыдта хӕссын, хауадӕусеттӕ лыстӕгеттӕ базмӕлыдысты ӕмӕ кӕрӕдзийыл ӕндзӕвын райдыдтой. Ома, уыдон ӕркодтой едмӕ, ну, уырыссагау уплотнение. Иронау нӕ зонын, уплотнение. Э? О, кӕннод бӕзджындӕр нӕ зон, вӕццӕн афтӕ растдӕр уыдзӕн. Ӕмӕ дзы рауади хӕусеттӕ. Нейтрон, протон ма афтӕ дарддӕр. Уыдонӕй молекулӕтӕ, то есть атомтӕ, уыдонӕй та молекулӕтӕ ӕмӕ стӕй дзы фӕзындысты алыхуызон системӕтӕ. Ӕмӕ хӕуиуал уыди фыццаг къӕпхӕн уый системӕйӕн. Ма хӕдон чи сты дзуарлӕгтӕ, хӕудон дӕр уыцы бындур бавӕрдтой ныхӕстӕ аразыны хъуыддаджы. Ома иугӕр гас дуне физикӕйӕ райдта, уӕд ӕй хӕум бавӕрӕм. Ма хӕуый тыххӕй бирӕ ныхӕстӕ чи сты, нӕ? Хӕудон хӕссынц энергион фӕд. Мӕстӕй уӕд дарддӕр, дарддӕр ныхӕстӕ чи сты, нӕ, хаусы рагон уидӕгтӕ чи сты, уыдон, уыдонӕй райдтой взӕрын суффикстӕ, префикстӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ взаг райдта размӕ цӕуын. Хер Хасаббегтӕ куы скодтой, уӕд сӕ алыварс цардысты тынг фӕстӕзад адӕм. Ома цуан кодтой, ед кодтой. Адон райдтой сабыргай зӕхкуыстмӕ хизын. Мӕ та ног социалон уавӕр чи, уый та ноджы фӕвазыгджындӕр кодта. Эды адӕмы структурӕтӕ, социалон структурӕтӕ, ӕмӕ та уым та ноджы дӕр бахъуыди вазыгджындӕр ӕвзаг. Фӕлӕ ӕппынкӕрон ӕр мӕнӕ мӕ лекцитӕм мын чи хъуыста, уыдонӕй зонц уырдыгӕй райдтой гастунел пырх кӕнын. Алырдӕм цӕуын райдтой. Алцы дзуарлӕгтӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ-иу кӕдӕм ӕрбацыдысты, Ӕмӕ-иу цы адӕмы баййӕфтой, уыдонӕй хсӕн-иу кодтой уыцы аккультурацийы процесс. Фӕлӕ ма ӕркӕс, кӕдӕм-иу ӕрбацыдысты, нӕ, зӕгъӕм, уыцы адӕм уыдысты уыцы уавӕры, кӕцытӕм фаг кодта 200 ныхасы. Фӕлӕ Нӕ сӕ-иу базмӕлын кодтой, цӕмӕй сӕ экономикӕ размӕдзыддӕр уа. Ӕмӕ уым дӕр бахъуыди уыцы ӕвзаг. Ӕмӕ уӕд райстой бындурӕн уыдоны ӕвзаг, куыд субстрат. Ӕмӕ-иу сӕхи системӕ ууыл сӕвӕрдтой куыд суперстрат. Афтӕмӕй райдтой взарын ӕвзӕгтӕ. Фӕлӕ ӕппынкӕрон Ау цы синтез-иу куы рцыди, уӕд-иу уый йӕхуыдтӕг сси субстрат. Ногеттӕн. Ӕр зӕгъӕм ма ноджы чидӕр ӕрбацыди, нӕ, чидӕр ма бафтыдта ныхӕстӕ, нӕ, уӕд адон уже уыдысты куыд субстрат, чи-иу ӕрбахаста исты ног, уыдон та куыд суперстрат. Мӕ афтӕмӕй райдтой ӕвзӕгтӕ ӕвзӕрын. Мӕхер, кӕс-ма, Ӕр хъуыддаг цӕй мидӕг и? Ӕр мӕнӕ зӕгъӕм, райсӕм нӕ лингвисттӕ, нӕ историктӕ. Ӕви бамбарын хъӕуы. Ӕз бирӕ фӕкастӕн. Ӕз фыццаг мӕ иртасӕн куыст райдтон настратикон проблемӕйӕ. Ӕр чи сты настраттӕ, ну, чидӕртӕ ам зоны, фӕлӕ ма уын ӕй бацамондзынӕн. Настратическая макросемья языков. Уый кӕмдӕр сывзӕрди 14-15 мин азы размӕ лингвисттӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ стӕй ныккъордтӕй индоевропейаг къорд, алтайаг, урайлаг, дравидаг, Картвелаг ӕмӕ семитӕ-хамитаг. Ӕмӕ ис ахӕм наукӕ, историко-сравнительное языкознание. Ӕмӕ хаусы наукӕй куыстой ахӕм иртасӕг адӕм, ахӕм ахуыргӕндтӕ, лингвисттӕ, куыд Ильич Свитыч, Долгопольский, Старости, ну, ахӕм зынгӕйттӕ. Фӕлӕ сӕ мӕгуырдзинад сӕ мидӕги. Хӕдон бавдӕлдысты. Мэр афтӕ фӕлгонцӕй зӕгъон астӕуӕй райдтой. Йӕ райдайӕнӕй, нӕ? Ома, кӕс-ма, йӕ контекст чи у, нӕ? Йӕ контекст. Уый у 36 мин азы. Фӕлӕ адон та, зӕгъӕм, райдтой кӕмдӕр иу 7000 азы размӕ. Ну, уый эдӕй, зӕгъын, ахӕм дӕнцӕгӕн. Ӕмӕ райдайӕнӕй куы нӕ райдайай, уӕд ӕй куыд бамбардзынӕ? Раст дӕ ӕви нӕ? Ӕмӕ хауӕд райдтой хӕлцеттӕ, змӕлд. Мӕнӕ адон райстой мӕнӕ уыдонӕй. Адон та райстой уыцы ныхас мӕнӕ ардыгӕй. Ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ йын йӕ бындур нӕ зыдтой, кӕцӕй райдта, уый. Хер историктӕ дӕр афтӕ. Ис академион куыстытӕ. Уадз мӕ хӕдзары дӕр и. Кӕддӕр ма советон заманы дыууӕ томы дзы рауагътой, ӕртыккаг том сын нал бантысти, уый тыххӕй ма Советон Цӕдис ныххӕлиу. Уым дӕр Шумерийы кой кӕнынц, Египеты кой кӕнынц, ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уыдонӕн сӕ райдайӕн кӕм и, уый дзы нӕй. Ну, чи зоны, уӕд заман нырма Гёбекли Тепе нӕ ракъахтой, Чатал Гюйк дӕр нӕма ракъахтой, чи зоны. Фӕлӕ йӕ уидаг кӕцӕй цӕуы, уый нӕ зонынц. Ныры онг дӕр. Уый тыххӕй ма. Цалынмӕ Царциаты таурӕгътӕ сымбырд кодтой. Уый ма стыр хӕсты хӕдразмӕ ӕрцӕрайдтой ӕмбырдгӕн. Цалынмӕ сӕ Федар Тахъазты рауагъта чиныгӕй. Цалынмӕ ӕнӕзонгӕ лӕг Йӕ ном Аслан Биазырты лӕппу ӕркасти сӕм, уӕдмӕ цӕмӕдӕр йӕ къах дӕр ничи атылдта. Мӕ уый у диссаг. Ерӕй чи зоны, фӕсарӕнты, чи зоны йӕм сӕ хъус ӕрдардтаиккой. Фӕлӕ ирон адӕмы мӕгуырдзинад ӕви мидӕги. Нырыйонг Уыцы чиныг ничи ратӕлмац кодта. Нӕдӕр англисаг, нӕдӕр францусаг, ӕппынфӕстаг нӕдӕр уырыссаг ӕвзагмӕ. Ермана абухъамӕ Ленӕ ӕрбаздаид Бесолты. Уый мын ибо загъта, ӕз дам ӕй сабыргай райдтон тӕлмац кӕнын уырыссагмӕ. Уымӕ зӕд дӕ Хуыцау саразӕд. Фӕлӕ зӕгъ Ленӕ нырыйонг цӕуыннӕ? Чиныг рауагътой 2007 азы. Соиксийы мифологимӕ фольклоры сӕрлӕууӕг у Сокаты Диана. Ӕмӕ сфарстой, зыды мӕнӕ адон искуы касты. О, мне, говорит, где-то Федор подарил книгу, мне фагурдта, ссардта, йӕ полиграфи тӕф кӕлы. О, О, я, говорит, до сих пор не прочла. Чем плохо. Уый та у нӕ рагон истори. Ӕрыз Гёбекли Тепейы кой куы фӕкӕн, уӕд йӕ кой комкоммӕ и ӕвз чиныджы. Ӕз афтӕ куы фӕзиан сӕ алырдӕм азыдысты, парахат кодтой сӕ культурӕ, уӕд уым сты уый дӕр. Малцы дӕр уым и. Уый у нӕ рагон истори. Мельничий кусы. Ну, зӕй мӕ сӕрмӕ рхастон мел кусын. Ӕрӕз цӕуыл дзурынмӕ хъавын? Гас дунейы мидӕг, уалӕ Птолемейы райдай, Ӕмӕ иуылдӕр хъуыды кодтой, цы кӕддӕр уыди цыдӕр цивилизаци. Кӕддӕр уыцы цивилизацийы адӕм уыдысты ӕмвӕз, ӕм барджын, афтӕ дарддӕр. Германа рагон грекъаг чингуытӕ ис ӕвдӕттӕ, цы кӕддӕр цыдӕр цивилизаци уыди. Европӕйы куы райсӕм, уӕд уым сӕ философтӕ, сӕ размӕдзыд адӕм, уыдон дӕр йӕ кой кӕнынц. Цы уыди, цыдӕр ахӕм уыди. Германы Германийы хаусы ӕнӕнервы скодтой фӕндзай институт. Иу дӕр нӕ, дыууӕ дӕр дӕстӕ, фӕлӕ фӕндзай, 50. Уый уыди стыр гуыдыр, фӕлӕ йын дӕгъӕл нӕ уыди. Мӕ хорз уыди мӕ нӕ уыди. Уый тыххӕй мӕ Хуыцауӕй зоны, цытӕ ма скодтаиккой еды Германы уый. Сталин дӕр арвыста экспедицитӕ Тибетмӕ, Кольский полуостровтӕм, фӕлӕ ницы. Мӕ ӕрмӕстдӕр уый аххосагӕй цы Царциаты таурӕгътӕ ничи ратӕлмац кодта. Контекст арӕзт не рцыди, ӕмӕ хауиадыл иуылдӕр цыдӕриддӕр бакуыстой, иуылдӕр сты гуырысхойаг. Ӕрмӕст мах бафӕрсдзыстут, ма Абайты Васо та цы куыста? Мӕ Абайты Васо дӕр ӕй нӕ зыдта, вӕццӕгӕн, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ йӕ этимологион дзырдуатыл уый тынг рагӕй райдыдта кусын. Стӕй Абайты Васо никуыд ӕнхъӕл, вӕццӕгӕн, цы сӕдазмӕ фӕцӕрдзӕни. Ой, вӕццӕ загъта, ну, иу 70 азы куы фӕцӕрон, уӕд хорз. Ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхын, куы, чи зоны, йӕ базыдта Царциаты тыххӕй. Фӕлӕ фӕстӕмӕ раздӕхынӕн гӕнӕн нал уыди. Уӕд хъуамӕ ныххахх кодтаид, цыдӕриддӕр бакуыста ӕмӕ та нолӕй райдтаид. Моца загъта, чи зоны, исчи райгуыра, ӕмӕ ногӕй, ногӕй та рафысса уыцы. Ну, айразмӕ дӕр нӕ куы дзырдтон, уазӕгуаты нӕм уыди. Гыццыл сывӕллон уыдтӕн, уӕд Мӕ фыдӕй фӕхуыдта, Цхинвалы уыди, ӕмӕ ӕр мӕхӕссасбыл цыдаид, хъуыды дӕр нал кӕнын ахӕм. 4-5 азы чи зоны хистӕр уыдтӕн. Мӕ йӕ хъӕбысы мӕ сбадын кодта, дынджыр хай мын чъири радта, хӕргӕ кӕ лӕппу дӕ. Стӕй уӕд сыстынмӕ куы хъавыди, Зӕй нӕ хъуыды кӕн, уый мын стӕй мӕ фыд загъта. Уӕд ацы лӕппуйӕн, дам, йӕ ныхыл стъалы судзы. Уый хуыйны пророк. Ӕмӕ, уӕлӕ, ме мкъласон Людӕ. Людӕ, ды ӕвӕццӕ зоныс, нӕ, никуы мӕ ничи фехъуыста ахӕм ӕддӕ, ӕвӕццӕгӕн. Цы рцыди, нӕ зонын. 12 азы размӕ ӕй райдтон. Нӕ зон, чи зоны, уырдыгӕй мын Васо исты зӕгъын кодта, нӕ зон. Фӕлӕ азди ацы хъуыддаг. О, вӕццӕн уыцы стъалы райдта судзын. Ӕмӕ ӕз уый тыххӕй, ну, хъазӕн ныхас у, фӕлӕ ӕз уын уый тыххӕй зӕгъӕм. Херманӕн нӕ хӕхты зонут ӕй. Йӕ топонимикӕ амӕй Сагат Анастасия ӕмбырд кодта, фӕлӕ эд Зина, Зина, это, а не Зина нӕ, фӕлӕ эд Замира, это, о, мӕнӕ, мыггаг ферох. Топонимикӕ сӕмбырд кодтой. Фӕлӕ уыцы ныхӕстӕ кӕцӕй сты? Зруг, уым цъай, афтӕ дарддӕр, да? Этимологи нӕй. Уый ма хъуыддаг цӕй мидӕг и? Нӕдӕр вейнахаг ӕвзӕгтӕм хауынц. Нӕдӕр гуырдзиаг, нӕдӕр тӕтӕйраг никӕцы ӕвзагӕй сӕ йе ратӕлмац кӕнын. Фӕлӕ иуӕй-иутӕ, иуӕй-иутӕ сабыргай-сабыргай нӕ ӕз сӕ райдтон тӕлмац кӕнын. Ер, зӕгъӕм, мӕнӕ Дзау, Дзау. Йӕ бындур и рагон уидаг дзы. Цы у дзы? Ӕрмӕ зӕгъӕм, ис ныхас ӕндзарын. Нӕ? Разводить огонь. Мӕ уыцы дзы чи у, нӕ? Хауи ис дзауы, дзы. Нӕ зон, цӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ӕуиуал дын иу. Ӕрмӕнӕ Цхинвал. Ну, Чочи та ала рухсаг уыд. Уый цыдӕртӕ ӕрымысыди, рӕстӕгӕй кастӕн-иу йӕ куысты, фӕлӕ ӕз ницы бамбӕрстон. Фидараты Лариса абухъамӕ уыдаид, фӕлӕ цӕмӕдӕр не рбацыди. Уый афтӕ зӕгъы, мӕ адӕмау цыдӕр системӕ ӕрымысыди, ну, чи зоны, йӕ рӕсты растӕм нӕ бамбӕрстон. Фӕлӕ Уымӕн и чингуытӕ Аланӕн. Там сингсуэлтӕ цыдӕртӕ, нӕ, цавӕр сингсуэл? Зӕй мӕхирдыгонау райдтон тӕлмацгӕн. Зӕнцӕгдӕр цы у? Ну, ц уый уым ӕндӕр, ӕндӕр хуызы бакӕсӕн нӕй. Уый у ци, энергия. Х, ха. Ха уыцы рагон уидагимӕ тынг бирӕ баст сты. Терминтӕ дӕр ма алцыдӕр. Херманы зӕгъӕм хат. Хаты. Уыди ахӕм зынӕмт, уыди ахӕм эд. Уый фӕстӕ хеттӕ дзы рауади. Уый мӕнӕ Чысыл Ази. Ӕмӕ цы разынди уыцы хатты? Зӕй мӕнӕ мӕ иу статьяйы ӕрхастон, Уый у, уӕд матриархат нӕ уыди. Ӕмӕ хур чи у, хур, уый-иу эдмӕ гӕсгӕ матриархат у ӕви патриархат у, йӕ нысаниуӕг, йӕ фӕлгонц ын-иу скодтой. Матриархаты заманы уый уыди сылгоймӕгты паддзах. То есть паддзах нӕ, фӕлӕ Хуыцау. Фӕлӕ Хуыцау сылгоймаджы фӕлгонцимӕ. Ӕмӕ ма йӕ ноджы, ноджы ӕвдыстой цъиуы хуызӕн. Ермана чи Украинӕйы ныхас хата зӕгъгӕ. Уый дӕр ардыгӕй цӕуы. Бавдӕлдысты, нӕ? Ӕмӕ гьер мӕнӕ зӕгъӕм ды хӕдзары сӕр дыууӕ ис. Ӕмӕ-иу ам астӕуӕй цъиу уыди. Хаты. Уый уыди идеологион системӕ. Ӕмӕ ам дӕр афтӕ. Энергия ха. Вали, уӕл, выше, высокая, сверху идущая. То есть энергия ха высокая. Вот айдын Цхинвал. Ӕрма бирӕтӕ фӕзӕгъынц, Къуыдар. Мадам гуырдзиага уый мард у. Зӕй ратӕлмац кодтон. Ка царциатаг уидаг. Уый у дур, кӕннод нечто твердое, мощное. Ка уд, душа. Ар или Ра – солнечное божество или солнечная энергия. То есть мощная энергия души, а кудар. Уый дӕр дын ратӕлмац кӕндзынӕн. О! Ну, Ерманы лыжыны нӕ бакуыстон, гӕды ныхӕстӕ нӕ кӕндзынӕн ныртӕккӕ Алан. О, фӕлӕ дыгур дын зӕгъдзынӕн. Диг ур. Диг, даг, Уыдон сты высота выше. Ур кӕнод ир уӕлдай нӕу. Уым хъӕлӕсон уӕлдай нӕу. О, о, высший ир, высокий ир. Кӕмдӕр афтӕ. О, Герман он суффикс куы бафтауай, нӕ, уӕд высокопросветленный. Ирон – это просветленный. Правильно. Ирон просветленный, Иран высший. Высокопросветленный. О, иу ныхасӕй, Ер, ӕвӕццӕгӕн афтӕмӕй ӕмбарын райдтат, Нӕ зон, бауырныдтой уӕ мӕ ныхӕстӕ, фӕлӕ хъуыддаг цӕй мидӕг и? Кусын сыл хъӕуы. Мӕ Аслан иунӕгӕй ницы бакӕндзӕн. Аслан гӕнӕнимӕ ӕд радта арызт направление. Фӕлӕ Нӕ гуыппырсарты цӕмӕдӕр нӕ фӕнды. Уый тыххӕй ма сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц, ома Аслан чи у, мӕ мах уымӕ хъусӕм, сӕнтты цӕгъды. Уымӕ хорз, чи зоны сӕнтты цӕгъдын, фӕлӕ фӕстӕдӕр ӕй бамбардзысты. Иуӕй-иутӕ уже райдтой ӕмбарын. Афтӕ у хъуыддаг. Ӕмӕ гьер мӕнӕ Козаты Петр. Козаты Петр чи у, уымӕ сбастӕн. Ӕмӕ Жан Петр искуы бакасты мӕ статьяты, мӕ, дам, мӕм интернет нӕй. Фарста ахицӕн и. Уый дӕр райдта кӕцӕй? Кураракская археологическая культура. Ӕмӕ уымӕй размӕ та цы уыди? Маха. Мадам цӕмӕ хъӕуы иртасын. Модызӕн куыд бамбардзынӕ уыцы куро-аракӕй, араксӕй, уыцы культурӕ кӕцӕй фӕзынди? Кӕцӕй рацыди? Цӕмӕ сын уыди тымбыл хӕдзӕрттӕ? Цӕмӕ сын уыди ма афтӕ дарддӕр? Зоныс сӕ? Нӕй, мода куыдӕй иртасыс? О, ма хауидӕр та ауцы рӕдыд у. Астӕуӕй райдайын. Нӕ сӕ фӕнды райдайӕнӕй райдайын. Тавтология загътон бахатыр кӕнут. Уый ма зон куы зӕгъын. Эр або Федаримӕ ныхас кодтон. Мадам, нырыйонг дын ном цӕуыннӕй, кандидат. Мӕжан Абайты Васо загъта, уымӕн дӕр нӕ уыди. Мӕжан ӕй куы бафарстой, уӕд загъта, ирон лӕгӕн вӕййы ном ӕмӕ мыггаг. Ӕркӕд йӕ куыстытӕ ницӕмӕн бӕззынц, нӕ? Уӕд фӕнды кандидат у, фӕнды доктор у, фӕнды академик у. Ха, табовшин ӕрфарстатӕ. О. О. Дӕ мӕнӕ абони цӕмӕй абон хӕрзкустӕн мӕнӕ аккаг скӕнуй адӕм, ма бамбарӕм, зӕгъӕм, ӕрдӕбон разагътой цъӕйсиу, ермансиу, едысиу, ну едыс едыс Сауди царциатӕн сӕ кӕстӕр лӕппу. Ма иннӕ афтӕ мӕнӕ ӕхсӕвдӕр хъӕутӕ чистӕ Тбилисиу, Фиагдун сиу, мӕнӕ мӕ ӕндӕртӕ. Мӕ хӕлсынӕмттӕ, нӕ хӕлсынӕмттӕ, уыдон нӕмӕнгӕй дӕр цыдӕр миниуӕг хастой. Ном дзӕгъӕлы не вӕрдтой. Ном дзӕгъӕлы не вӕрдтой. Мӕ адӕймаг абон сӕ мах мӕнӕ сӕ чи сӕ иртасы дзӕбӕх, нӕ, уыдон сӕ афтӕ сӕнотмӕ куы радтой, нӕ, уӕд фӕныфсджындӕр сты. Бирӕ кӕйдӕртӕ, кӕм чидӕртӕ агуры, агурынц, фӕлӕ мӕнӕ ирон йӕ методикӕ кӕй у, нӕ, алчи зонгӕнӕг, не, бафӕрс мӕнӕ, чи мӕнӕ, ӕви мӕ, ӕви мӕ, чи мӕнӕ кӕсы мӕнӕ, мӕнӕ кӕсы шымуда, китайский зогӕм уйусой, нӕ дӕм хъӕуы. Мӕ уазӕг кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ уыцы хъуыддаг, нӕ, мӕнӕ хъӕутӕ, хъӕутӕй, мӕнӕ ӕхсӕвдӕр хъӕутӕй чи сты Ирыстоны, хъӕуты сӕ мидис, сӕ ном йӕ мидис сӕ мидӕги, ӕви адӕймаг куы ратӕлмац кӕна, уӕд фӕныфсджындӕр Ӕм исбӕрӕг уыдзӕн, ивар кӕцы хъӕуы чи цардимӕ цы уӕз уыдис Хуыцауы бынмӕ, ӕви сӕйрагдӕр сӕ функционал. Уомӕ ӕрбакӕс, дӕ фарстайӕн дын дзуапп радтон. Царциатӕ ардӕм куы рбацыдысты, Астӕуккаг Кавказмӕ, иу хай ардӕм, иннӕ хай уӕлӕ Кубань, прото-майкопская цивилизация. Ӕвӕдон уыдысты. Уӕд ам цы рцыди? Ам ӕрцыди консерваци. Консерваци ӕрцыди ӕвзагӕн дӕр, ӕгъдауӕн дӕр, афтӕ дарддӕр. Ну, сӕг ӕппынкъаддӕр. Нӕ кадджын сылгоймӕгты руаджы не взаг аивтам. Мӕ рахызтыстӕм ирайнаг ӕвзагмӕ. Уый айразмӕ дӕр дзырдтон. Уый райдыдта, йӕ райдайӕн уыди скифтӕ куы рбацыдысты. Ӕстӕм ӕнус мах дуджы размӕ Уӕлӕ Хъалмыхъ кӕм и, уырдӕм, уырдыгӕй хо-хо, уырдыгӕй ӕрбахызтысты мӕнӕ ӕртӕккӕ Кавминводы кӕм и, ӕмӕ хъӕумӕ ӕрбынат куы кодтой. Стӕй мӕнӕ Хъазбеджы хох куы срӕмыгъта, фӕндзӕм ӕнусы нӕ дуджы размӕ, кӕмдӕр рауад. Уӕд Царциатӕ чи сты, уыдон быдырмӕ сӕ фылдӕр райдтой хизын. Сӕ фылдӕр уый тыххӕй ма уымӕй размӕ дӕр уым цардысты царциатӕ хъобайнаг культурӕйы минӕвӕрттӕ. Хъобайнаг культурӕ цы у, уый арӕзт уыди царциатӕй. Уыдонӕй скодтой уыцы культурӕ. Ӕмӕ уым скифтимӕ сын бастдзинӕдтӕ фӕзынди, ахӕсдзинӕдтӕ. Фӕлӕ иу заман скифтӕ ацыдысты уӕлейдырдӕм, ӕввахс кӕсӕнмӕ. Уым хӕцыдысты Ассирийы ныхмӕ, куы кӕй ныхмӕ, сӕллӕгтӕ хӕуырдӕм ныххӕррӕтт кодтой. Сылгоймӕгтӕ баззадысты. Мӕ сылгоймаг ӕнӕлӕгӕй бирӕ нӕ фӕразы. Цот аразын хъӕуы. Ныр уым чидӕр джигитават кӕндзӕни, уый уымӕ схауы. Ӕмӕ царциатаг лӕгтимӕ схӕлар сты, цот рауагътой. Уыцы цот Цы взагыл хъуамӕ дзырдтаиккой? Сӕ мады взагыл. О, ӕмӕ хӕрдыгӕй процесс азди. Стӕй та уӕд ӕндӕр чидӕр ӕрбацыди, уыдонимӕ афтӕ, стӕй тӕтӕр-монгол, кӕцы ӕссон адӕмы ныппырх кодтой. Ӕссон адӕм махмӕ ницы бар дарынц, сӕ сылгоймӕгтӕ дарынц, фӕлӕ сӕ лӕгтӕ нӕй. Тыххӕй ма сӕ гапла къордтӕ мах лӕгты хсӕн нӕй, ну, уым ноль дӕсӕм хай нӕ зонынц, цыдӕр проценти. Ӕмӕ сӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сабыргай-сабыргай хӕхтырдӕм ссыдысты. Ну, вот афтӕ рауад ирон адӕм. Ӕмӕ взаг дӕр аивта. Фӕлӕ нӕмттӕ чи сты, хъӕутетты нӕмттӕ, уыдон баззадысты, цӕмӕ сӕ ивой.